Geser kami, Beben. Ya. Dia mandi kalau ini. Basuah tangan den, Pai. Kue bawang. Dia bilang kue bawang. Tangan anggo. Kue bawang. Dia bilang sana. Luak bakal, nak. Nak. Kau pinggan, nah. Pinggan dah, kau hasil lah. Tam. Dah, siapa pinggan? Mamam hijak. Iyo, panggang lauak. Ado padeh tu. Nah, pakai anu, yang pakai pencet itu. Kan ado yang untuk pencet, nah, tu kau usah. Kalau tulang, nak. Kalau uang, anu, ja. Ado. Yang kotek, ado yang pencet, emang. Iyo, talua nah. Talua lah. Talua tu lagi kan, anu, ta? Nah, dak batulang, ah. Oke, jual talua lagi, ah. Iyo. Mana menek lah? Menek talua. Bakar. Nah, jadi, beko ya sama mak ya. Wah. Kemarin tian ni. Ibu tian ni lah. Lagi, lagi. Ayah ngek dah. Iyo, cucu apo jo gas. Iyo, tapi wak, jo putih. Nah. Ayah ngek, iyo, putih lah. Ayah ngek dah jaga, cek. Kan sia. Cek, aku pulang, cek. Ini di belakang tu, di belakang tu. Lah, bisa dah. Lah. Ada apa, Wang? Hah? Saya bukan. Bang, bang, dia, bang, dia. Dia, lebihnya tak ada tadi. Nah, ini lama, lama ya lah. Buang, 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 buang. Eh, bukan ni. Yo. Buang, bukan, bukan banyak. Banyak tu. Angkat, Yen. Yo. Ko mamak mah. Makan ka kanyang, eh? Iyo, nasi sepiring lah, Pak. Ambiak lah sampah tu, tu ni, ambiak sampah. Ayam ado, ado, mah. Yang kampuang, mah, yang kampuang. Eh, ini dia.